telekanalınıñ canlı efirinde haberler. Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, studiyada men, Lilâ Vecar çalışam. Qırım köpüriniñ qurucıları 6000 tonnalıq demiryol kemerini farvater damartasına yetkizdiler. Сложная морская операция, такую никто в российской истории и в советский период мостостроения никто еще не выполнял. Çoq balalı ve keliri az olğan qorantalarından 200-den ziyade bala bahşış olaraq mektepte kerek olacaq şeylerni elde ettiler. Ya hoçu v şkolu, potomu çto tam stanovitsâ deti umnıye. Er bir mesken yerge sport salonı adlı programma çerçivesinde çoq ğayeler ömürge keçirile. Bugün Qırım sportçıları ögünde nasıl imkânlar açıla? Postroyeno pât zalov, ponimayete, i uje stolko detey poyavilos. İdöt nastoyaşçeye vospitaniye. Kezlevniñ İsmail bey qasabası 27 yaşını toldurdı. Mı prigotovili oçen mnogo yarkih krasoçnıh tantsev dlâ İsmail-beya. Bu ve diger meseleler aqta levhalarnı yayınımızda seyir ete bilesiñiz. Qırım köpüriniñ qurucıları 6000 tonnalıq demir yol kemerini farvater damartısına yetkizdiler. Endi inşaat leyha yüksekligine kötermek kerek, bu ise 35 metr. Soñ kimer tiremelerge qoyulacaq. Unikal deñiz operatsiyasını onlarca mütehassıslar közeteler. Demiryol kemeri endi öz yerinde, onı farvaterge bugün gece ketirdiler. Ögde operatsiyanıñ eñ mesüliyetli deviri, 48 saat devamında yerleştirmek. Bu unikal deñiz ameliyatını yekünlemek içün müendislerniñ eki künü bar. Amma Qırım köpürniñ qurucıları içün becerilmegen işler yoq. Yüzden ziyade tros ve mahsus domkrat sisteması 6000 tonnalıq kemerni baş aylandırı yükseklikke yerleştireler. Onı 30 metrge köterecekler. Bundan evel büyükten-büyük qısım bir saat asılı turacaq. Leyha yüksekligine demir yol kemerni sekiz saat devamında köterecekler. 227 metrlik inşaat ve tek 50 santimetr aralıq. Em de episi işler gece yapıla. Bu aqiqiy ustalıq. 35 metrlik kemer sanki qatıp qaldı. Bu büyük parçanı yerine qoymaq içün quyumcı kibi çalışmaq kerek. Çoqtan-çoq datçikler, böyle bir qurucı parktronik onlarca parametrlerni nazarda tuttılar. Nezavisimo, na datçiki stoyat na arke, ili datçiki stoyat na plavoporah, ili na oporah, vse eti parametri stekayutsa v odin tsentr i otslejivayutsa v realnom rejime vremeni. Bu tezleştirilgen kadrda unikal inşaatnıñ deñizde birinci yaldavı. Yalıda cıyılğan kemer mahsus yaldav tiremelerine tayana. Onlarca buksirler olarnı yavaştan mahsus marşrut boyunca farvaterlerge yollaylar. Surat aman-aman körünmey. Ava yaramay olğanı sebebinden ilkide farter boyunca areket toqtatıldı. Bu aqta evelden tenbiyelegen ediler, onıñ içün deñizde naqliye tıqıntıları yoq. Bu yolnıñ er bir santimetri üzerinde eñ yahşı esapçılar, müendisler, qurucılar ve sinoptikler tüşündiler. Böyle ağır yükni suvdan taşısalar bile, amma kötermegenleri belli. Sложная морская операция, такую никто в российской истории и в советский период мостостроения никто еще не выполнял. Такие сложные веса и такие объемные конструкции еще никто в акватории не сплавлял к месту установки. Ağırlığı Eyfeleva qulesi qadar, uzunlığı üç futbol meydanı qadar, yüksekligi ise on beş qatlı evniñ yüksekligi qadar. Kemerni bağlağan mahsus boltlarnıñ ağırlığı üç Boeing kibi. Köpürniñ eñ geri parçasını boyalamaq içün 100.000 litr beyaz boya kerek oldı. Bu beş metrlik mesafeni keçmek içün deñizciler ve qurucılar bir yıldan ziyade azırlandılar. Alimler sayıp çıqarğanlarına köre, ameliyat yahşı keçmesi içün yelniñ surâtı saniye on metr olmaq kerek. Böyle balaban yük içün deñiz üç kün tınç olmaq kerek. Avgust ise pek yelli oldı, onıñ içün beklemek kerek oldı. Qurucılar hatırlatalar, qalğan işler atta gece alıp barıla. 80 tысяч тонн пролетных строений собрано, это порядка 10 километров моста. Уже набрали свой ритм и ведутся практически в динамике работы по асфальтированию. Qurucılar kemerni yerleştirmege azırlanalar, o ise endi birleştire. İvan ve Yananıñ toyu unikal deñiz ameliyatınen bir keldi. Kiyov Keriç sakini, kelin ise moskvalı. Öz aileleriniñ köpürini olar endi qurdılar, endi Qırım köpürini bekleyler. Toy fotoalbomlarında beyaz kemer altında fotolar bar. 27 avgusta, это что? Это день нашей свадьбы. Нет, это арка. А, это арка. Safiye Şukurova, Millet içün. Qırımda kene kadr deñişmeleri. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov belediyelerde bir sıra reberler işten boşatılğanı aqta haber etti. Devlet başı Canköy, İslâm Terek ve Qurman rayon memuriyet yolbaşçılarınen körüşüvler keçirdi. Neticede memurlar işten öz istekleri ile ketmek aqta yazılğan arizalar oldı. Sergey Aksönov ayrıca qayd etti ki, işten boşatıluvlar habarcılıq ve diger qanun bozuvları ile bağlı degil. Mesele şunda ki, episi zenaatdaşlarımız böyle ekstremal iş nizamına çıdap olamaylar. Er kes qoyulğan vazifelerini çezip olamay, olarnı ise er kün çezmek kerek. Bundan ğayrı, Kefe memuriyetiniñ başı Stanislav Krısin ve şeer şurasınıñ reisi Svetlana Givçuk işten ketmek aqta arizalar yazacaqlar. Люди работали и старались выполнять задачи ну, достаточно системно, однако результативность находилась не на очень высоком уровне, но в силу того, что у нас нет никаких претензий к ним с точки зрения нарушения антикоррупционного законодательства и нет э, вопросов, связанных с уголовным преследованием, Юрий Михайлович, вам тоже в том числе, то есть как бы там просмотрите внимательно, то есть и по духу, по роду деятельности, по способностям людей, посмотрите, то есть где они могут быть дальше работать, на каких должностях. Altı Qırım mebusı müddetten evel vekâletlerini coydılar. Bunıñ sebebi kösterilmegen kelir kölemi oldı. Bu aqta Qırım prokuraturasınıñ matbuat hızmeti haber ete. İdarede qayd eteler ki, Bağçasaray rayonıñ Kişine, Azek, Albat, Fotisala ve Qalımtay köy şuralarınıñ mebusları vazifelerinden boşatıldı. Evelden teşkerüvler keçirildi, olarnıñ neticeleri boyunca mebuslarnıñ vekâletleri müddetten evel toqtatıldı. Çoq balalı ve keliri az olğan qorantalarından 200-den ziyade bala bahşış olaraq mektepte kerek olacaq şeylerni elde ettiler. Oquv yılı arfesinde olarnı Seit-Sitar musulman diniy kompleksinde topladılar ve aqiqiy bayram müitini yarattılar. Talebeler defterleri, kündelik defterler ve qalğan yazı taqımı, bu mektepliniñ çantasında mıtlaqa kerekli şeylerdir. Tamam böyle toplamnı bu yılnı birinci sınıfqa baracaq 220 kence elde ettiler. Endi birinci oquv yılını başlamaq içün olarnıñ er şeyi bar. Mne ponravился rükzak, потому что он розовый и очень красивый. Я очень рад подарку. Я хочу в школу, потому что там становятся дети умными. Mektepke azırlıq pek paalığa tüşe. Hususan, çoq balalı ve keliri az olğan qorantalar içün. Bugün olarğa Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi, Devlet Duma mebusı, metsenatlar ve içtimaiy ceetten mesüliyetli iş adamları yardım kösterdiler. Olarnıñ er biri balalarnıñ yüzünde tebessüm yaratmağa ve bu künni unutılmaz etmege tırıştılar. Я благодарен, в первую очередь, нашему духовному управлению мусульман Крыма, который находится системно в диалоге со всеми крымчанами и сумели собрать вот первоклашек, устроить им такой вот праздник. А я сумел только все это соединить, предпринимателей, первоклашек, Духовное управление мусульман Крыма. Самый величественный гимн этой земли, наверное, это звонкий смех наших детишек. Пусть сегодня им будет тепло, а родителям веселее за то, что вот все-таки весь Крым сегодня старается каким-то образом помочь, сделать теплее вот в домах наших людей. Yarımadanıñ kence sakinleri içün teşkil olunğan sabun toplar şousı ve animatorlarnıñ muzıkal eglence programmaları bayramnıñ eñ parlaq qısmı oldı. Bundan ğayrı, teşkilâtçılar sofralarnı tatlı ziyafetler ile donattılar ve bu işte yardım köstergen er bir kimsege teşekkürler bildirdiler. O büyük bu çünki onı açınca ilk defter, ilk sınıf, ilk partaya oturacaq, ilk mektebe baracaq. İşte bu çoq önemlidir. Biz bunı yaptığımız taqdirde o balalarnıñ episiniñ aqılında qalacaq ki, biz bile-bile ilk adımımızı attığımızda mektebimize bizlere böyle yardım etken ediler, diye unutmayacaqlar. Çünki biz isterik ki, yarın bizim evlâtlarımız, bizim nesilimiz, ardımızdan gelen nesil, bunlar onı bilsinler, ögrensinler ve olar da yarın bunı yapsınlar. Teşkilâtçılar aytqanlarına köre, böyle bayramlar ananege çevrilecek, çünki kencelerge yardım köstermek, bu sevap ve bahttır. Dilâra Şevketova, Akim Bekirov, Millet içün. Sport, bu yaşayış. Qırım sportçıları içün bu esas şiardır. Bugünki künde Er bir mesken yerge sport salonı adlı programma çerçivesinde çoq ğayeler ömürge keçirile. Bu ise qırımlılarğa ğalebeler qazanmağa yardım ete. Qırım küreşçileri dünya çempionatlarında ğalebeler qazanmaqnı devam eteler. Emin Seferşayev yunan-roma küreşi boyunca yuniorlar arasında dünya birinciliginde tunç qazandı. Semetdeşimiz Rusiye cıyma taqımını 55 kiloğace çeki kategoriyada taqdim etti. Ayta ki, kelecekte ıntılmaq içün maqsat bar. Безумно благодарны, что есть такие люди у нас в Крыму, которые развивают, помогают развиваться вот, и делают все, все условия, чтобы мы завоевывали высокие награды. Qırımnıñ küreş mektebi dünyaca emiyet taşığan neticelerini köstere. Rustem Kazakovnıñ fikirine köre, Er bir mesken yerge sport salonı adlı programmanıñ neticeleri bar. Şimdi endi Aqmescit rayonınıñ Anğara ve Borçoqraq qasabalarında, Sudaq şeerinde sportzallar açıldı. Kezlev, Bağçasaray, Aqmescit ve İslâm Terek rayonlarında sport salonlar tiklenile. Bu sportnı ve sağlam ayat tarzını rağbetleştirmege yardım ete. Уже построено пять залов, понимаете, и уже столько детей появилось, вот, что отбоя нету. Идет настоящее воспитание. Sport Qırım gençleriniñ yaşayışında müim yer almaqta. Endi qıtanıñ büyük şeerleri ile işbirlik quruldı. Qırım sportçıları bütün memleketke belli, olar ile er bir regionda çalışmağa isteyler. Это вот начало, это, конечно, огромная благодарность Руслану Исмаиловичу. Правильное начало, мотивация правильная. И вот так вот собрать вот эти вот такие сборы, они дают дух, во-первых, ребятам. Приехали в Крым, чтобы начать сотрудничество. Большие впечатления, очень много встреч. Конечно, мы надеемся, что это вот будет иметь продолжение в будущем. Er yıl keçirilgen turnir eñ küçlü küreşçini tayin ete. Eñ esası ise buña sebepler bar. По всем номинациям предлагаем автомобиль. Хотелось бы, чтобы пояс, который получит абсолютный чемпион, передавался из года в год. И этот турнир внутрикрымский стал бы действительно самым популярным. Yarımadada yunan-roma küreşi ket-kete rağbetleşe. Bu sport küreşi beden sağlıqnı pekitmekten ğayrı em de ruhiy ceetten qaviyleştire. Lilâ Vecat, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımnıñ üç rayonında karantin nizamı ilân etildi. Onı belgisiz müddetke kirsettiler. Bu Qurman, Seytler, Canköy rayonlarında allergiya hastalığınıñ sebebi olğan ambroziya otunıñ darqaluvınen bağlı. Bu aqta Qırımnıñ topraq ve fitosanitariya nezaretiniñ matbuat hızmeti haber ete. Müessisede qayd ettiler ki, ösümlik darqaluv ocaqlarını yoq etmek boyunca tedbirler keçirilüvi nazarda tutula. Konkurs Sankt-Peterburgda avgustnıñ dörtten doquzına qadar keçti. Tavriçeskiy Blagovest horınıñ iştirakçileri konkursnıñ dört nominatsiyasında iştirak etmege istek bildirdiler. Er bir nominatsiyada üslüp, janr, devir boyunca kelişikli eserni azırlamaq kerek edi. Konkurs neticeleri boyunca Tavriçeskiy Blagovest kamer horı episi nominatsiyalarda ğalip çıqtı, em de dört altın kup ve birinci derece dört diplom qazandılar. Qırımçaqlar öz kününi qayd ettiler. Yarımadanıñ tamır halqı er yıl beraber toplana. Qırımda olarnıñ sayısı 200-den biraz arta. Bu sefer Qarasuvbazarda qırımçaqlar içün müim yerlerde ekskursiya keçti. Seyahatta mühbirimiz Safiye Şukurova da bulundı. Там проживали крымчаки, на правом берегу караимы, вот там вот как бы греки, крымские татары. Bu keçmişke aqiqiy seyahat zemaneviy Qarasuvbazar şeerinde bir qaç asır evel Qırımnıñ eñ qadimiy şeerlerinden biri buluna edi. Aynı Qarasuvbazardan Ulu Yipek yolu keçe edi. Bu yerde Taşhan qalesi ve qullar satılğan bazar yerleşe edi. Bu şeer on doquzıncı asırnıñ ortalarından qırımçaqlarnıñ merkezi sayıla edi. Keçken asırda ise mında yüz metr uzaqlıqta bestekâr Spendiarov yaşay edi. Zemaneviy Qarasuvbazar şeerinde bu qadimiy etnosnıñ vekilleri aman-aman qalmadı. Atta qırımçaqlar adını taşığan soqaq endi çoqtan internatsionalnıy oldı. Aynı mında Yakov Mangupli, Qarasuvbazar qırımçaqlardan soñkisi yaşay. В этом городе родился, мои предки здесь жили. Ну, в душе я горжусь этим. Sabıq qırımçaqlar Kaalası olar içün müim obyekttir. Bu, o devirniñ saqlanılğan abidelerden biridir. Mında qırımçaqlar içün muqaddes ibadethane yerleşe edi. Şimdi bu yerde şeer hastahanesi yerleşe. Конечно, сейчас находится здесь инфекционное отделение. Это очень печально, это очень жаль, потому что крымчаки, это такой малочисленный народ. Şeerde daa bir bina saqlanıldı. Mında yigirminci asırnıñ başında şeerde yekâne olğan qırımçaqlar mektebi yerleşe edi. Mektep müdiri İs Kaya qırımçaqlar halqınıñ belli vekili ola. Aynı bu mektepte qırımtatar şairi Bekir Çobanzade de ders bere edi. Prepodavал İsa Kaya. Преподавая в этой школе, он как раз работал некоторое время с Бекир Чобанзаде, где они работали совместно над созданием букваря для детей. Ulu Vatan cenki devirinde qırımçaqlarnı faşistler canavarca taqip ete ediler. Bu halqnıñ 80 fayızı yoq etildi. 1942 senesiniñ yanvar ayında Qarasuvbazar şeeriniñ episi qırımçaqları, yani 486 insan elâk oldı. Bugün güller qoymaq içün kelgen qırımçaqlar elâk olğanlarnıñ hatırasını sükünet daqqası ile añdılar. Пригласили мы и молодых, и крымчаков, более уже среднего возраста, для того, чтобы они, опять же, ближе познакомились, познали культуру, чтобы они не забывали самобытность и культуру своего народа. Bugünki künde Qırımda eki yüzden ziyade qırımçaqlar yaşamaqta. Bu halqnıñ medeniyetini saqlamaq içün cemiyet reisi ve Halqlar dostluq evi böyle körüşüvlerni teşkil ete. Seyahatnıñ soñki noqtası Qarasuvbazar şeeriniñ timsali, Aq Qaya oldı. Tamam bu qaya yañı şeerniñ adını yarattı. Safiye Şukurova, İvan Evdokimov, Millet içün. Kezlevniñ İsmail Bey qasabası 27 yaşını toldurdı. Sakinlerini kontsert programması, ziyafetler ve lezetli pilâv ile quvandırdılar. Merasimde bizim televizion taqımız da bulundı. İsmail Bey qasabasınıñ sakinleri qasaba kününi mına böyle parlaq ve şeñ müitte qayd ettiler. İcadiy taqımlarnıñ iştiraginen kontsert programma merasimniñ er bir musafirni celp etti. Eski qırımtatar yırları musafirlerni ayrıca quvandırdılar. Eñ kiçikler içün sport yarışlar ve çeşit ziyafetler azırlandı. Büyükten büyük üç çoyun pilâvdan bayramğa kelgen er bir adam aşay bildi. Segodnâ ya priyehala so svoim ansamblem dlâ togo, çtobı podarit podarok İsmail beyu. Mı prigotovili oçen mnogo yarkih krasoçnıh tantsev dlâ İsmail beya. Segodnâ dень rождения İsmail beya, 27 let. Ya занимаюсь три месяца вольной борьбой, и мы подготовили показательное выступление "Я буду бороться". 27 yıl evelsi boğday tarlası yerinde böyle büyük qasaba peyda olur dep bir kimse atta tasavvur etip olamaz edi. Sekseninci senelerniñ soñunda, doqsanıncı senelerniñ başında qırımtatarlar kütleviy şekilde tarihiy vatanğa, Qırımğa qaytıp başladılar. İnsanlar olmağan yerde Kezlev şeeriniñ yanında kütleviy zapt etilgen topraqlar, yani samozahvatlar köründiler. O vaqıttan berli insanlar mında yaşamaqtalar. Vaqıt keçken soñ maaleniñ adı berildi, onı İsmail bey dep adladılar. 1990 sene avgustnıñ 27-si Kezlevniñ yañı rayonıñ doğğan künü dep sayıla. Müdesser Haraçıq bu qasabanıñ birinci sakini ola. Ayta ki, ailesi ile tamam Kezlevge qaytmağa istey edi. Bu maqsatqa irişmek içün çoq yıl devamında şaraitsiz ömür keçirdiler. Keldik doqsanıncı yılı, İsmail bey, o vaqıtta daa İsmail bey degil edi, çöl edi. Çöle kelip başladıq ev qurmaya. Şükür Allağa, endi mına şu aldamız, ilerimiz bar, balalar, torunlar, yaşaymız, ana ilerni de saldıq, alay şeyni de ettik, ayvan da qaradıq, qoñuşlarımız yahşı, episi qoñuşlarımız yahşı, şükür Allağa, yaşağan yerlerimiz Biñden biñ şükür. Sakinlerni akimiyet vekilleri de hayırladılar. İnkişaf cemiyet teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov yerli sakinlerni quvandırdı. O, rayona küzde keçirilecek işler planını seslendirdi. Biz çoq devlet taraftan ayttıq, mında yollar bolacaq, mektep, bala bağçası, lâkin biz aytqan edik, may ayısında başlacaqlar. Yazıq ki, bu iş may ayısında bolmadı, lâkin. Men aytam, sentâbr ayında mana yolların, Alla qısmet etse, devlet başlacaq yapmağa şu yolların. Kezlev sakinlerini hayırlamaq içün em de Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi. O, İsmail bey qasabasına inkişaf etmekni tiledi. Bundan ğayrı, yaş nesil içün büyük bahşış azırladı. От себя лично пришел не с пустыми руками, с подарком в рамках реализации моего проекта благотворительного «Спортзал в каждый населенный пункт». На этой неделе мы начнем строительство спортивного комплекса для наших детишек, для спортсменов, для того, чтобы для жителей Исмаилбея была спортивная площадка, где бы дети могли бы достигать спортивных высот. Kezlevniñ yaş mikrorayonı inkişaf etmege devam ete. Dostane ve eyi qomşu munasebetler bu İsmail bey qasabası muvafaqiyet ile inkişaf etmesiniñ temellidir. Enver Ablâziz, Dmitriy Nizovoy, telekanal Millet. Ukrain Objinki 2017 serlevalı bereket toplav bayramı Aqmescit rayonınıñ Nikolayevka köyünde olıp keçti. Teşkilâtçı, Qırımnıñ Ukrain cemiyeti ve Qırım Cumhuriyet slavân halqlar assambleyası. Kezintiler nasıl keçkeni aqta mühbirlerimiz tarif etecekler. Varenички мои, varenички мои, varenички мои, кохани. Bu lezetli varenikler barmı? Ananeviy ukrain yemegi tek retseptlerde degil de, halq yırlarında da merkeziy yerni ala. Nikolayevka köyünde şeñlik ve coşqunlıq ile Objinki 2017 serlevalı ukrain festivali keçti. Это старославянский праздник, он уходит еще с глубины веков. Вот. И мы сегодня собрались здесь, чтобы вспомнить, отдать дань предкам, отдать э, дань сбору урожая. Festivalde Qırımnıñ ameliy süslü sanat ustalarınıñ eserleri taqdim etildi. Bediiy nağış, boyuncaq ile el nağışı, çamurdan yasalğan sızğıravuqlar, vışivankalar bayramda ukrain müitini yarattılar. Обереги – это домовички, такие вот сто лет вместе в одном лукошке на, на долгую семейную жизнь. Есть такие вот тоже пол, полная чаша, чтобы всем так жилось. Красной икрой хлеб мазать, ложкой есть. Folklor ansambller musafirlerni öz yır ustalığınen quvandırdılar. Olarnıñ arasında Aqmescit rayonınıñ Molodaya Niva kollektivi. Bu ansambl bir qaç tilde icat ete, şu cümleden yırcılar qırımtatar tilinde yırlaylar. Qalalı qazan içinde qaz balası, Qale qazan içinde qaz balası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası. Sanadan ukrain yırları yañğıray, er kes milliy urbalarda. Objinki 2017 festivali Qırım musafirlerini ve sakinlerini zapt etti. Sabriye Halilâyeva, Arzı Hasyanova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Simeizde sentâbrniñ onunda avtomobil qoşuları boyunca Qırım çempionatı keçecek. Teşkilâtçı olaraq Qırım Cumhuriyetiniñ DOSAAF teşkilâtı ve Qırımda avtomobil ve mototsiklet sportı federatsiyası oldılar. Böyle kibi tedbirler keçirilüvi sportnıñ tehnik çeşitleri rağbetleştirilüvine müsbet tesir etecek. Bundan ğayrı, yarımadağa turistlerniñ celp etecek, dep sayalar teşkilâtçılar. İştirakçiler sentâbrniñ beşine qadar öz istekleri aqqında bildirmek kerek, öz küçlerini episi istekler sınay bileler. Qırım Premyer Ligasınıñ yañı iştirakçisi Qızıltaş Yevpatoriya futbol taqımından sıfır, üç esap ile artta qaldı. Maç Bağçasaray rayonıñ Han Eli köyünde olıp keçti. Saipler toqtamazdan ücüm ettiler, amma gol urmaqnıñ çaresi olmadı. Bağçasaray taqımınıñ idmancısı qayd etti ki, oyun dinamik ve ciddiy şekilde keçti. Yahşı neticelerge irişmek içün tecribe yetişmedi. Как показала вот практика, да, мы там вроде как бы были положительные моменты, нюансы, когда мы забирали мяч, да, то есть, а когда бежали в контратаку, там, атаковали, у нас не хватило как раз этого мастерства, ну, о чем я говорил, как бы, но над этим надо работать. Keriç şeeriniñ sakinleri içün böyle haber. Bu yılı Keriç şeeri öz doğğan kününi bir afta keç qayd etecek. Bayram sentâbrniñ on altısına keçirildi. Bunıñ sebebi daa belli degil. Hatırlatamız, evel Keriç şeeriniñ künü er daim sentâbrniñ ekinci cumaertesi künü qayd etile edi. Müim vaqialar ya da problemli vaziyetler aqqında qoşma 7 36 52 79 97 95 nomerağa telefon açıp ayta bilesiñiz. Eger de haberlerniñ canlı çıqışını qaçırsañız, olarnı Facebook, VKontakte ve Odnoklassniki içtimaiy ağlarda baqa bilesiñiz. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Biz ile oluñız.